kas oleks võimalik see, et kunagi meie kaunis eesti keel on üksnes aabitsas ja mitte kusagil mujal, sest kõik võõrad sõnad tungivad peale? Vastust teab professor Anna Verschik. Tänavu on eesti keele aasta ja paljusid huvitab, kas eesti keel on ohus või mitte. Paljud kardavad laene ja arvavad, et laenude tõttu sureb keel välja. Keeleteaduse seisukohalt ei ole asi üldse nii. Kõik keeled laenavad, laenamine on keeltele omane. Meie igapäevased sõnad, nagu sild, hammas, mets, hõim, arst, praalima, nikerdama, on kõik laenud. Oht on hoopis mujal. Kui kõnelejate jaoks ei ole nende keel oluline, kui nad häbenevad seda, ei taha seda kasutada, siis kitseneb keele kasutusala ja nad ei pruugi oma keelt oma lastele edasi anda. Kui Eestis on eesti keele kasutamine iseenesest mõistetav, kui me kirjutame, loeme, kasutame eesti keelt igal pool, räägime eesti keelt lastega, aga ka eesti keele õppijatega, siis on kõik korras. See on meie endi teha.